Эпӗ Пушкӑртстанри культура пӗрлӗхӗн ертӳҫи пулап, Юрий Павлович Михайлов. Хам эпӗ ҫуралса ӳснӗ ҫак районта, ҫак Чӑваш Хурамалӗнчен 15 километрта. Ҫавӑнпа ку мана маншӑн питӗ ҫывӑх ял. И ҫакӑнта ҫакӑн пек чаплӑ иртни, уяв иртни пирӗншӗн питӗ пысӑк телей. Ман шутпалан ытти уявсемпе танлаштарсан ҫак чӑваш тумӗ уявӗ вӑл чи чаплӑ шутланать. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн авалхи культурӑна кӑтартать, вӑл пирӗн мӑнаҫлӑха кӑтартать. Вӑл ӗлӗкхи ҫав упраса хӑварнӑ пирӗн ват асаттесем упраса хӑварнӑ вӗсенчен малтан тухнӑ ҫав мӗнсене чӑвашӑн культурин палӑртакан ку илемлӗ тумтирне вӑл пире паянхи кунта кӑтартса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпӗ Василий Васильевич Николаевича питӗ тав сӑмах каласшӑн. Пире ҫакӑнта ҫакӑн пек пухӑнма вӑл пире ҫав май тупса панӑшӑн эпӗ ӑна питӗ пысӑк ҫав тав сӑмахӗ каласшӑн. Тата эпир Пушкӑртстанти культура пӗрлӗхӗ айккинче пӑхса тӑмарӑмӑр ку ӗҫ пирки. Эпир тоже тӑрӑшрӑмӑр. Ҫакӑнта пултарулӑх коллективӗсем килччӗр тесе халӗ халь кӑна йӗркелесе ятӑмӑр. Туймасран мӗнле инҫетрен килни, кунта Уфаран та Ӗпхӳрен илсе килтӗмӗр. Ҫавсем хӑйсем паян сирӗн умӑрта кунта хӑйсен пултарулӑх номерӗсене, чӑваш юррисене юрласа парса сирӗн умӑрта хӑйсем мӗн пултарнине кӑтартма тивӗҫ тесе уйлатпӑр. Эпир паян ҫакӑн пек кунта уяв иртнишӗн, ҫавӑн пек хамӑн тӑван ҫӗршывра иртнишӗн, эп хамран каласан, эпӗ питӗ телейлӗ.